Ďuro, ja pôjdem po auto, tu si hore pristanem a ty si chod do Zuberca, ak chceš. Som mohol tu zdvihnúť a zaletieť až hore ku pristávačke. A tu ešte klesáky, takže smola. Asi tu pristávať, či tu? Zase taká úzke políčko. On si vybral. Fučí tu dáčo, na to fučí celkom asi. On si vybral riadnu lúkočku, ty kokos. Ešte ma to pridvihne. Asi som zadrpkal. Ja to dám. Dobre. Dúfam, že to nebola šípka, ty kokos, tá trnka, či čo to bolo.